Fundacion Movimento ta Bida a acerca nos door cu nan tin e Copa Janny Brokke di tur aña di base deporte aden. Anto ya, nos no por laga tennis afo. E ta un grupo cu ta participa tur ora den e torneo aki. Pero aki nos a haci algo diferente. Nos a dicidi di haci un 80 plus, kiermen pa personanan cu tin 60, 60 y pico aña hungando, nos ta pone un mucha jong cu ta den gran forma, banda nan pa nan por competi y ya, yega 80 aña y competi na un dushi level. Kico esaki ta significa? Con nan tambe nan por yega na inscripcion y ki dia esaki ta tuma luga? Inscripcion, nan por tuma contacto cu mi na 731 7211 pa mi splica nan con nos lo hinca den otro, pasobra biaha mi tin cu mi amigo, pero por ta nan dos no tin level pa hunga contra esunnan cu ya inscribi caba. Y awor nos ta aconseha y nos ta busca hungador young pa fit bon y pa mantene un bon level. Y e torneo aki ta start dia 4 di september y lo termina dia 23 di september. Con esaki ta hinca den otro e bracket nan mes? Nos ta purba 16 team. Si nos tin 16 team, nos tin 4 pool di 4 grupo di 4. Anto, y nos a saca dos miho team nan pa nan hunga quarterfinals, semifinals y despues finals. Tur e torneo aki ta tuma luga aki mes na Racket Club. Correctamente. Aki na Aruba Racket Club, esaki lo bay ta, bay tin un tremendo ambiente, manera bo sa, Aruba Racket Club tin un sushi bar awor aki tremendo. Nos tin un otro restaurant italiano tambe, kiermen e club actualmente anochi ta ambiente so tin cu. Kiermen esaki bay tuma luga den ora di atardi pa anochi? Si, correcto. Prome round ta start 7 or di anochi y di dos round ta start 8 or y mey mas o menos. John, invitacion pa e pueblo di Aruba, esnan cu conoce un persona cu ta haciendo deporte aki di tennis, pa nan subi tambe Facebook, asina nan tambe haya contacto cu e persona tambe riba y recorda nan riba dia di inscripcion. Sigur, sigur. Ja, nos ta invita pueblo di Aruba, amantenan di tennis, por ta esnan cu a lubida un tiki cu tennis ta existi na Aruba, ban haci deporte bunita aki grandi bek, pasobra un deporte cu hopi bon recuerdo laga atras, nos por traha recuerdo pa nos yiunan por corda esaki, y ban motiva, ban motiva, pasobra tennis tin un bunita futuro, tin hopi hende hungando tennis, pero esaki ta loke falta, torneo. Torneo, facilidad, y si nos ta cu nos por haci esaki posibel, nos ta haci cu hopi, hopi amor, pesey nos ta manda invitacion en grande pa tur hende bin wak, nos 80 plusers nan bataya riba cancha di Aruba Racket Club.